Kardom, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponikta. Rongmongwe Block Nogao District Asor Thiponjok Apita KARBI ANGLONG Autonomous Council Atum Amek Jangdun Clip. Lakhakra Troxy Sojeng Thena Constituency ke Parlo Rongmongwe Development Block Nogao District Pondet Lapen Sai Ketangvek Achokumar Atum Tami Sai Amatsi Chedamdepu Alam The Chini Si Inglong Phokes Elapen Pherangke Atum Humri Damsi Chini Pen Thekpon Longlo. Rongmongwe Development Block non Konatsi Kedola. KARBI ANGLONG Autonomous Council Kachari Atum Jasimet KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Chini Loma. Chini ne Pulotangte Thanpa Chini Pon Ikpo. Rongmongwe Block Lake Nogao District Jokhla Bondha Alongsi Network Kavepu Alam Thepen Pathe Isi Bangso A Block Nogao District RJ Dingkluipen Ningkan Tami Pondetlo. Lapen Development Block Pu Kopia Phanlo. Council Kachari Atum Chini Pameloma Development Block Puki Development Kavi Adim Development ke Padu Ponji Aphan Sayam Okedo Anke ke Klem Kedam Iji Asai Hem Aphansi Development Block Pu Amen Irponlo Lapen Panong Ponlo Tangte Bangso Rongmongwe Block Along Net Kavi Ajoini Nogao District An Pondet Nangkoklo Non BJP Sorkar Atum Council Kachari Ningkan Troxy Arta Nang Pleng Etlo Kopia Potsi Network ke Padoji Avarsai KARBI ANGLONG Autonomous Council Jasimet KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Tami Amek Janglodlo. Laki Ningduk Mimechinam Mate Aningkan Tami Nogao District Alongsi Pido Ponver Poma. Lapendak Sai Ketang Achokomar Atum Tami Nogao District Along Pondet Ajok Mengawe Pijuk Rengdong Sarawe Osoche Hok Puason Mandetlo. Chokomar Atum Asai Amat Chedamde Pinpin Nang Mandetlo. Athe Council Kachari Atum Ajata nang insai hai hebu chini pame se blog video, blog JE, blog engineer atum anta amina sai, kache klem pame, sai chedam ver puke avidetlo. Lason sinon KARBI ANGLONG akhi anke lason laben pubomsi, bang nang thibom lo puke, thek daklo. Laben council asor, la anja kong kabeloma, mena asai kache klem klepin achokumar atum aphan anta, insai hai hedet pu alam theke, charjupon meme. Bangso Birtanon, Pachini Pangdak Pondet Aphitami, Bangso A Block Mena KARBI ANGLONG, Kache Wanji Aphan Lapen, Block Video, JE Atum Aphan, Ingsaipon Haijima. KARBI ANGLONG Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Amekjang Thekdun Lot Alangma, Block Along Ninke, Network Avarsai Kepi Thek Pute, Rongrop Network Kave Adim Along Network Kepa Doji Avarsai Kilongji Puke, Ninke Thedam Avidetason. Rongmongwe Block Along Munit Bang Chibang Vivi Pukana Hok Iglo. Dakabang Mani Hiri Latung Bang Po, Hutban Bang Ve. Pini ke Bangkan Iglo Bang ya? Ini ala kene Tuwardi ala baju Indo. JE bla video lah itu Bang Ikma. Bang Ve. Patumi Bang Ikma. Kimi jebal ke Bang Ve. Te pani silom ke? Ansi malam ke gomong le Bang Ve bos. Ni sa Bang Ve po. Kelang di. Tangte alang la Jokla Manda si Bangso Block aja rekam le klaim dah bisa mehara Jokla Manda si dam nangkok bukan hok lo. Dah hok mane la internet ka velo net ka vejani si net ka vejani sadak he Jokla Manda hi nangkok la. Dah kam nangkok la. Dah bangke jata klaim kle dalabo. Dah klaim ta soi dah do net ka vejani. Net ka vejani le di. Staff secara JE punoi dan di dewa content punoi. Dak nanti stop tum kibang we tum do oma. Da JE tu hutna we kon da pen los kot la bang bom ta pen bang bom mane be kam do ko. Bang vedet tai poti. Ningkan kon bang do lo la Jokla Manda kipon ika. Nake 2018 lang do. Itin ningkan pen gadak lok lo. Nang li bang geladak kupi lo. Dia na. Yo. Nang li tadak Rongmong we blok long si klemik lo. Nang li men ke? Ni long sentim. Acha. Dah chorol. Daythor Forest IBS Sai Hemalong Daythor Rangsali Development Committee Risafalamai Kangnipon. Jakhongni Phai Pli Arni Lakhain ko Rathok Dwarbagori MSC Constituency Angkangpi Daythor Police Station ke Parlu Daythor Forest IBS Sai Hemalong Daythor Rangsali Development Committee Risafalamai Kangnipon.
Harrison terang pensi bangso mai cari pon pen amoron terang pensi mai ke phalam the than pon lasi DRDC a committee ke aprang ke dam tang suri hinira kre troxy aning kansi labangso amahang pathek ponlo sitame kisuman amoni datuma bangke voreng awar sai ke claim abang phusi ke onglo lasi nilitum risafal nang koklo puta president kimi amoron terang pen ningje pon lapen ke labangso committee ke nilitum jasemet abang ke raki ke chopen komat ne meklang no lang no atum dokok pulotang te tong sekot pen kang sai donji aphantan nilitum cherok tok pen si kaike tami doji puta amoron terang pen ningje ponthu lapen ke deithor rang sali area malom school along tin tami nilitum mobile awareness pe dodamji athema non malom arta kijum hek au somar mobile phone ot kraipo kalili kalanglang yustapo ke charli anathoke panung kukti tiputa president amoron terang pen rada tumaphan thanpa chinipon lapen ke lapu deithor osi biddut bikas borua pen ke deithor forest pit officer lawrence thangcho phanta pinpur alo pipajerdam labangso pinpur alo along jasmet ke jongdon ke aron re pen sangti central thengti arlong tipi chalan kawi pen ke pon ke nilitum kroidun de pusil bangso alo along ke jongdon lapen puthot deithor forest bit officer lawrence phangchopen kache thakdon ke nilitum forest asai khiatum ke kaike sitame cherok tokpen sido sangti central abangke tipi chalan do lablang lapen ke thengpi abangke nonamat lapuson ke pon abangke avi pusi bit officer lawrence phangchopen thanpon han bokapen robinson killing KARBI ANGLONG news Taprang si pini perangke abitung aphan ni tum hen bena kiro pilo lalu pini alam the abangke ladak asingkrung lapuson thang tawe made doson sitami deithor rangsali development committee kedam tang 2017 arkoi keparni ni tum labangso asong amhang batheklo labangso asong pen ni tum penang ladak lom sitami lapuson sai pa chun pondolo la song bong pen hala so hut arpu kachi bak pondo bonstami non abang alang tum upgradation abang dokoklo hala so abang phu tum non labangso asong along gewang un bonstami akhilo dokok asong lo lasi non pinia bang ni tum puthot akum kimia committee kachi bat ponthu labangso long nilimen amoron terang nili phansi puthot arpu kimi nang pek ponthu lo lalo la song bong pen dun mai phu bangke akhe hai konsing hanse alang li phansi arpu che pek ponlo lapen first time kongchun bang General Secretary Waisong Terang, lapen first time Assistant General Secretary labangke Teron Sanghulo Pionat, lapen first time Advisor do ladak nitum Division Lekhe lapen Ramson Ronghang, and first time Publicity Secretary Alom Singnar Mahesh Ronghang, lapen first time Organizing Secretary Robinson Terang Simon Hanse, lapen Gabriel Terang ben Chenglok penangan nitum arpu che pek pono lapen akpera lambangke nitum labangso committee hin ben radaphan message kipiang tunge lalo labangso committee nitum along je sabran sing ni labson kali bon sami ni tuma motive mane ni tuma kimange lalo labangso deithor rangsali development committee kidam tang deithor angkang pialong phere meme rakhi ki cho hormu ben sami labangso asong mate committee ben sini tum penangan than mum pari ben si risoi jang tum han aning pachire ben tum claim pon tanglo lapen ni tum chuna chunlo lasan taxi hala so ke claim ki misen ason taxi pini ni tum simi ke na son sini tum pini labangso mailong arpu che bak et ben sami labangso apu taxi chingwai ponlo je kiwang ilang port sami tum ki claim pon jia phan na first time non arta ka we abang phutum se palat mate android mobile cell phone ke en alang tum merit demerit ki enang ji koson si labangso mobile ke enang koson si la so mobile ke en nang ne ma labangso a system mukhar sami tum prabjin pen deithor rangsali development committee hin mensame labangso alam student atum phani tum than pachini dai phani tum pini labangso resolution chen pon lo an first time isi abang ke pini ni tum labangso amai along ar puche bak et pen tong sekot ar pu en pon ke lalo daithor angkang polam kali penangan doban samini tum ke labangso committee ke ladak long pharma na phansi ni tum kachisong binang ma sinon magni tum daithor rangsali ar phansi rdn pon lo ni tum non labangso non mai judet pen afilo lubten tum daithor police station lapen daithor sub forest bit under dalamara range along sameni tum complain letter si pidamji je aron re ben thengpi ge pon aron re ben sangpi ge pon aron re ben arlong ki pon abang phu atuma phan khang nangji labangso complain letter ni tum ki tok do labangso alu sami tum pajir dami lapena par same ki claim bo matuma phan sitame alang li tum matha nangji je non poli tum kupi ko sona situation ma lang pensi alang tum matha munthi pon nangji lapena par same labangso ake claim ba ington ni labangso alu sini tum pidam pon po alang li tum phan lapen pini pen abang ke ni tum puthot kedam tang ki claim ki mi sen asonak thak sini tum mi sen pen labangso committee pen claim pon ji pusi ni tum pen lamthi che parai pen lapen cherai pon iglo do bura bupe ave da bupe pon bom lo
Jakong ni phai pli ar ni di phuru Samson Singh ing ti amir birialong suri ar muchetong ponsi APA Chelsea song pen rat amai pi ke padupon. Labang so amai pi pedo ponsi inglong asoreng nangji re-election pedo nangji BJP a sarkar chokche lapen rong pang thir along longle ke tharle asai chokche lapen angtong ing ti ka thar aphan kenep kang nang pona puthak lo nangji lapen ke chia so phan longle patta ki pi ing ton nangji pusi ase ke thepen ke hang sarlang pon. Labang Somai along APA Chelsea me phuje ai kathar lapen Bikram Hanse Samson Teron Kursing Timung lapen ke ongdung ke the ki dinga tum chetong dunsi bang Somai ing samjen pen pachun pon. Arni sihat council election below laso election of court election ki pia mata panchayat aron bensi election ki bi panchayat pulote hala state election commissioner ke KARBI ANGLONG abordar nan kili loge hala ke inun ordinary manu hala ke ordinary amuni hala muni thangna je kom abe lama lason hubidha solabar sai NC la BJP to ke theng ke job ka peripen election voting lapen polling agent pape dodun long le det lapen ke silta chonghu pondet tiki anje ha ing tan dampo un an theng dampo anje akonan thapo tiki la tum kiwi lapen ke munit kawedet amen tala tum thapare ke dokko atom hange pape bang long le paperi si pape bang long le det ke theng ke chokang beiten la puson si kiwi la tum la si la tum se pe hai la ke bongo sena abudi ben si ke claim lagi jok pen nakali lagi bongo sena tum si ke rap dun la si hala counting huta sing hason counting alo ke lang dun atum bongo sena ong mudak rai la pujo hala tum achoy akelo la pen apen ki ik se jin choy ke la tum a uniform lagi bongo sena la pen lalu la si akahin mo si claim la si nijong ka demand ke kinangji ke la son che chok che pin che theng che pin munit atuma phan papere her che pin pe election ako pedo tunai ka pedo tunai ta viva six schedule aron pen si papere viva justice viva aham lo we want justice la today la sihadi athema justice sabete ko pulog do po lage email John tu son po re-election po laban lai re-election ho BJP to akahe no kampa pe claim long le kado eta law thing pe si election do nangi anke langtha ko man mage hai la thuge BPHC hai be ko lage Landung la si kaperi si la ake chokche aron ben claim non anta nilitum case ke file non anta high court along si dolang panchayat aron ben election pe dolong nang ni kunitum case ke file do 15/2022 number PIL 15/2022 non anta dolang lapen non anta alam rai relang Ker rai ne pute ter non inquire report ni ako akis puji ante la anta ing hong hede lo la tu kang hong le te la tu ke rem puke la si la tu bibor ide election ta la si la pen la neli tu ka kera ke hang ke la hello la pen BJP tu la bongo senalong arum dora karbiatum inglong ratum abirudhe ke claim la sobang ington nangi alang litum power long peke alang litum power long pen non anta a committee ka form kena executive committee setan non latum rong pang thir karbiatum aphan mesena monitor phan eviction detlo la pen ke non ako eviction de lang karbiatum manaka hal ke pirpielong rong pirpielong laben manjata laben ke ha bitungta laben itu majulong ha singhasonta apo election dipu mati pungta lo election dipu la tu dia bot la tumla rong put bethe laben luring thepia lo pe bot election the
sedet la utor bor bil lo pia bor election sedet na ke illegal Indian la pen illegal tu sai sil ya itu la pen hala VGR along ke teronia lo pelang pia lo la Pawan Kumar Rai la pen tu amunir tu matak rai ke la tu pan pia bor election sedet la tu pan hala election la at least hala san ke pangju banda tu long le ya diga ciri kre ingkoi rahinian tapi tekde high court order do ko an apia pot lo la pot ne tum chini lo la so a tuliram rong hang ta ho Yoren Singh Mehta ho MLA minister MP atum EM atum MSC atuman ke la tum aphan bongo sena atum si ko krai la tum manante lo bongo sena atuman ke hak ni se la tum ka do fiklem la sin ne tum na abu ake ne do ke so